Jones, Steph Davies i fyny amdani efo Thomas. O, mae'n gyfle fan hyn i Franklin. O, arbediad o safon ucha gan Jones. Darlington. O, am arbediad gan Michael Jones. Darlington at Sam Phillips. Dyma Harry Franklin. Wan ta fyna ddau yn y canol yn disgwyl am y croesiad. Un o'n nhw di John Owen. Allo gael lle i gael i'r ergyd i fewn yn ôl allan a hi at Harry Franklin. Ergyd gampus gan Harry Franklin. Da ni di chwarae 10 munud o'r hanner cynta. Oedd hwnna'n anochel yn anffodus i'r Derwyddon. Darlington wedi gweld yr hediad gan Sam Phillips. O, na chi bas hyfryd. Phillips yn gwneud ti'n ddwy o arbediad gwych. Unwaith eto gan Michael Jones. Bel bron a cael ei dwyn gan Darlington. John Owen, iddo amseru'r bas allan at Steph Davies. Davies os a greisio di fod a John Owen ar y postyn pella. Alex Darlington, ond mi oedd o'n cam sefyll. 19 munud o'r gêm wedi chwarae. Johan Evans ar gig gornel. Yr peniad ar y postyn gosa. Phil Mooney yn union i'r sgôr y cefnwr mawr. Franklin, mae Darlington. Steph Davies yn ôl a Darlington! Fymryn heibio'r postyn. John Owen yn dal i dir. O, yn arbennig. Gwaith da gan John Owen. Franklin, wedi chi ryddhau Jack Rimmer. Cyfle i Rimmer! Mae unwaith eto i Jack Rimmer. Yn edrych am John Owen i fewn at Steph Davies. Franklin. Torres yn ei dwyni. Mae Niall Flint, ond dawnsio i ffordd rhywio 1, 2, 3, Flint ar ergyd. Sgilia gwych gan Niall Flint. Franklin. Bale yn cael ei dwyn. Niall Flint wedi gweld yr hediad gan Garrett. Garrett, mae'n 3 yn erbyn 3. Garrett, Bale yn sgwar at Antonio, mae'n disgyn i Liam Thomas i'r Derwyddon. I'r Derwyddon am nhw ar y blaen. Liam Thomas, hanner ffordd drwy'r ail hanner, ac ydi buddugoliaeth gynta'r tymor ar y ffordd i'r Derwyddon. Garrett yn ôl at Tyn, cyfle fan hyn i Antonio, doedd o ddim yn cam sefyll. Antonio, Bale yn sgwar at Flint, dyna'r drydedd! Niall Flint! 10 munud o'r gêm yn weddill, a siawns bod y triphwynt cynta'r tymor yn ddiogel bellach. Jamie Veal, i gyfeiriad Ben Wyn. Allo gael y creisiad i fewn cyn chwaraeon yr Derwyddon. Mae dal yna i Ben Wyn i gefn y rhwyd yn sgorio yn erbyn i gen glwb. A mae gennym ni 5 munud yn weddill. Oes na diweddglo dramatig yma ar y Graig. Ben Wyn ymlaen fel eilydd. Y Derwyddon 3, Aberystwyth 2. Flint, Bale cael ei dwyn gan Bradford. Y gwiriad, yna gyfle fan hyn! Owen Jones! Wedi union i'r sgôr. Wel, smonach yn y cefn i'r Derwyddon. Mi gymrodd y Bale wiriad. A pwy oedd yna i fanteisio, ond yr eilydd Owen Jones.